ñalde dewo nogas tati korse ujunɗe ɗiɗi nogas nayi caggal jibinede annabi isa mo jam e kisi goni e mum o in hawri e alet 17 taske hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyi fergo dewo malaɗo e men kettoɗen Lawguure Fulfulde TV. To ɓojji hande jaale jango gare ha jewten. Min gari ha jewten. Ayi aduna joni o deƴani sabu yimɓe ɓe ɓe donki tan ko ɓe ñaami kono ɓe donkani ko ɓe kaali. Ayi de hanki wonno ko mi yiɗa pina kono mi yiɗa tina hande noon mi yiɗa pina so yiɗi tina kadi mettina. Ayi naafigagal ngal e haasidagal ngal heewi te naafige famdata sabu so felliti fende jottoto koye teppi mum. Naafiga ko cumuladde faltaki keccol saka jorngol. Pulaare wi naafiga ko ñeekam moyto sumotoni. He ngare ha kaalen haala Allah ngoppen haala naafigeji. Kaalen haala Allah wallahi an kalna joore. Pulaar wi mo wonkini ko wonani o lamde ko jogaki. He bobo yo woyru dada cukalel yo haala cukalel. Ana anda hoore ma te neɗɗo mo anda hoore mum ko lekki ki wurani ɗaɗi mum. Ko haalen on ko gonga ngare ha kaalen haala Allah goppen haala naafigeji. Lawguure Fulfulde TV wi en hakkille ma ko desdal ɓurgal mawnude ngal jogiteɗa woto ɓolɗin ɗum woto hebbin hen kecce e cagarte aaw e mum gandal pinal e kala ko nafata yo jam ñallu saro e adnaru ndu kala.